I ngā tau kua hipa, i te tīmatanga mai o te pākihi o taku tamāhine, i tae atu te Kuini Māori, ā, ko Nā Waihono i te pō, i tae atu ki ngā pakitara o tērā whare i te tīmatanga mai, i rata ia ki te noho i roto i tētahi whare Māori nei, ā, ka mutu ko ōna kawenga, te tikanga he reo Māori te kawenga, ōna whakahaere, ā, hoi anō. He, he, wai, he Māori te wairua o tērā whare. Nō reira, nā runga i te whakanui i te āhuatanga ki te Kuini Māori ināianei, ā, kua puta te koro kia whakawāteahia te, te whare hākinakina ki, ki a tini, ki a mano, ki a hiakai, ki a, ki a ngoikore, te tae atu ki roto i te whare, Ā, ki reira whakapakari atu ai i te, i te, i te, i te tinana. Ā, i pērā te, te Kuini i tēnei ata. Tae atu ki te, ki te whare hākinakina, ā, i tēnei ata, moata rawa, ā, nō reira, ā, whakatuwhera, hei whakanui i te āhuatanga o te noho tahi o te Māori i konei, ā, ā, hāunga ngā mate, engari ko te kaupapa, ko te Kīngitanga, ka mutu, ā, ko Kuini Nā Waihono i te pō ki Parikino e kōrerohia ake nei.